interrompu à ma chère Lolo. Si je te disais le nom de ma belle, et ce que mon cœur, son cœur rebelle, a dit d'amour pur au sein qui s'est tu. Si je te disais que sa tresse est blonde, que son rire est doux plus qu'un chant de l'onde, ne me croirais-tu? Si je te disais que sa folle bouche charme de baiser tout ce qu'elle touche, ou sa voix divine, ou mieux, sa vertu. Si je te disais sa claire prunelle, et les yeux tremblants qui luisent en elle, me comprendrais-tu? Si je te disais, ou voulais te dire, un aveu dont l'art ne saurait médire, d'un contre aucun jamais combattu, ou que dans l'ardeur d'une joie extrême, je te le disais que c'est toi que j'aime, dis, m'aimerais-tu? Chose morte, ta lèvre me semblait une grenade ouverte, rouge, sous les blondeurs du soleil printanier, et ta prunelle était comme la vague verte qui flambe sous la rame au chant d'une automnier. Tes cheveux me semblaient des brises sous les mousses, blonds comme un clair de lune et fous comme un baiser. La grâce à flot divin tombait de tes mains douces, telle une fleur légère, en mon cœur embrasé. Le merle en te voyant chantait des trilles blanches, lorsque seul, à l'aurore et montant le sentier, tu cueillais longuement pour mettre sur tes hanches la rose couleur d'eau, boule pâle, églantier. Ah, c'est que tout est pur au matin de la vie, la beauté de la chair et la beauté des jours, et l'âme à l'espérance à sa force asservie, tant que sa liberté n'a pas lui pour toujours. Car vous étiez ainsi, vous, ô ma chère blonde, une vierge au front doux que fuyaient les douleurs. Mais vous avez perdu sur les chemins du monde l'autre fois, et l'amour a fait couler vos pleurs. Eh bien, pleurez, puisque c'est l'ordre ici. Pleurez, vous dont les jours n'ont plus de soleil ni de rose, jusqu'à ce que la mort, en ses bras ulcérés, plonge votre néant dans le néant des choses. Pleure, ô mon pauvre amour, tu pleures le plaisir de ne plus voir d'avril fleurir sur ta fenêtre. Pour moi qui pleure aussi de n'avoir pu saisir un frisson d'idéal entrevu dans mon être. Autrefois, vous souvient-il toujours du temps où vous m'aimiez, alors que les avrils, charmant votre indolence, nous allions tous les deux foulés dans le silence, la grève où quelquefois, très las, vous dormiez. Mais vous avez trahi par vos dédains premiers mon cœur, autre Jésus percé d'un fer de lance, et l'ombre des grands pins vainement se balance, car nous ne suivrons plus les chemins coutumiers. L'autre soir, par les prés aux senteurs estivales, où je marchais, pensif, au bras de vos rivales, j'ai retrouvé pourtant un peu des jours passés. Et mon âme a connu combien livrait ses brèves, en revoyant mourir au champ des trépassés, la fleur de mon amour et la fleur de mon rêve. Vox temporum, malgré le passé que le temps ravive, et nos cœurs qui vont se ressouvenir,
éveillons sans cri notre douleur vive et fermons les yeux sur notre avenir. Laissons croître en paix toute l'amertume de la vie amère et de ses sanglots. Sur notre séantelle et la coutume de se contempler au courroux des flots. Au jour d'autrefois, en notre âge vide, nous n'avions pas vu les spectres malheurs, la prunelle glauque et le teint livide, mêler leur front vil à nos jeunes pleurs. Nous n'avions pas vu cet élan des âmes, rêvant l'amour pur et les jours plus beaux, implorer soudain, criant leur sésame, la porte qui mène au vert des tombeaux. Car nous aimions l'herbe et le crépuscule, le papillon noir et le grand lit blanc, les cloches du soir, l'humble renoncule et la perle claire à son sein tremblant. Nous allions courir au profond des plaines, par les champs semés, dans les gerbes d'or, de fleurs et de fruits nos mains étaient pleines, le printemps chantait le blond messie d'or. Un cher souvenir que l'instant répète, pourquoi vivre encore si vous n'êtes plus? Tout ne fut-il pas, dans l'âpre tempête, vers le gouffre où vont les jours évolus? Non, car tout reparle en notre mémoire. Ces rêves d'antan sont nos vers rongeurs, bien que l'azur se revête de moire, nous pleurons dans l'ombre, errants et songeurs. D'autres ne sont plus qu'une vieille rouche, attachée au flanc de l'antique écueil, que chasseur avide ou gibier farouche. Le jeune berceau parle au vieux cercueil. L'amour est un chant qu'on ne sait plus taire. Le sourire, un mot plus qu'artificiel. La gloire, une fleur qui rend la terre, le peu de beauté qu'elle prend au ciel. N'importe cela. Vivons, nous qui sommes, les rêveurs d'hier ou de l'aujourd'hui. Vivons, nous, la haine ou l'espoir des hommes. Bientôt nous saurons où l'œuvre conduit. Chantons les climats où la plume mène. Chantons la candeur, l'astre, l'univers. Respectons du pas sur la route humaine les grillons qui chantent et les gazons verts. Et voyant alors que notre âge arrive, dans la paix de l'ombre et de la volupté, nous reposerons sur la fraîche rive, où chante à jamais l'immortalité. Devant un enfant Jésus, je disais, imposes-tu, et reniais ta croix, en faisant, sous tes yeux, rire ma face altière. Et, dans mon cœur de fauve où grondait la matière, j'avais maudit l'amour et dédaigné les rois. Mais, depuis, je t'acclame et je crois, car ta divinité berce mon âme entière. L'athéisme repose au gouffre, cimetière, creusé dans le tourment de ses propres effrois. Christ, je t'en censurerai puisqu'il faut qu'on t'encense. Je tairai mon orgueil et, fort de ta puissance, je baiserai, contrit, tes pas ensanglantés. Pour que je puisse alors, prêtre, muezzin ou bonze, dans la crainte et l'espoir de tes éternités, courber mon front terni devant ton front de bronze. Canopus, tu fends les flots lointains du céleste océan,
phoques gonflés au frisson de la nuit séculaire, sous les impulsions du timonier stellaire, et des gouffres, auteurs de l'ombre et du néant. Je rêve aux clartés de ton beau prégéant, polacre constellante ou sublime galère, à l'idéal à bord de la ville polaire, dans la voie éternelle de ton amour béant. Pourtant, lorsqu'on éclats de tes fanaux magiques, tu revois au miroir de tes mers léthargiques ton immortalité rompue à ses grandeurs. Avec toi, ton espoir à tout l'infini s'ancre. Je cherche, de mes yeux, au sein des profondeurs, la plage irrévocable où nous jetterons l'ancre. Naya, la sultane, près du bassin de marbre enrichi de porphyre, où l'oranger fleuri distille ses parfums, sommeille Naya, belle, en ses voix de fin, dans la vague beauté des femmes de Corcyre. Son cœur, brûlant d'un amour en délire, songe à la volupté de ses rêves défunts, et le vent comme un bruit d'ailes des séraphins murmure sur sa lèvre, frissonne un sourire. Et pendant qu'elle songe en comptant doucement chacun des longs baisers que lui doit son amant, le calife repense à la mahométane et ne se doute pas que son plus noble émir, Abdul, au fier tarbouche chaque nuit va dormir entre les deux bras nus de la blanche sultane. Fantaisie solaire. Dans l'éblouissement des aubes, il éclate sur les frontons rougis des nocturnes palais, et ses ors vifs, mordant les éthers violets, se tamisent parmi l'opale ou l'écarlate. L'effet de son baiser d'or la grève plate, ou la floraison, peinte au sang de ses reflets, avec le sein charmant et bleu des oiselets, chante son cœur divin dont l'amour flambe et flatte. Ô soleil, ô chercheur d'espace infini, immaculé fuyant loin des orbes éternis, âme des bruits du monde et de la terre entière, toi, dont le vol immense est si pur et si beau, dis, viendras-tu parfois dans le vieux cimetière, prêter un peu de vie aux fleurs de mon tombeau? Bohémiens en halte, vous dont le rêve chante au chant des libertés, sur des chemins de roc ou des sentiers d'épines, vous dont les cœurs nourris d'offrandes ou de rapines contiennent tant d'espoir et tant d'étrangeté, bohème, paladin traîneur de vétusté, coureur des pics du nord aux landes cisalpines, vivez sous vos haillons de lin ou de crépine, sans avoir senti Dieu s'abattre à vos côtés. Ô frères, émanez des primes équilibres, seuls sous notre destin vous portez vos fronts libres, comme le flot qui passe et ne craint point l'écueil. Puisque vous chantez parmi les fleurs des brandes, je veux garder pour vous, de la vie au cercueil, la voix de mes amours immortellement grandes.
villégiature. Quand les lilas sont blancs, que roses sont les roses, combien jamais rêvé, le soir à mon jardin, mollement étendu, langoureux paladin, dans l'herbe, à la faveur d'un ciel aux clartés roses. Là, j'écoute la brise avec ses folles proses, ou le sifflet moqueur de quelque nibadin, cependant que j'oublie, étrange citadin, la ville et sa rumeur énorme et ses névroses. Au sentier que je foule, à la source où je bois, sous la verte et tranquille ascension des bois, où rôdent les parfums de vos branches, pinastres. Je suis heureux, l'ombre est divine, tout s'endort, et je me prends à voir surgir, phalange d'or, dans la nuit de mon cœur des vers qui sont des astres. Chanter, rêver, pleurer. Chante pour moi ce soir, puisque ton âme chante. Revis les souvenirs dont l'amour est resté, que ce soit d'une voix tranquille mais touchante. Ce fut pour toi, jadis, que mon cœur a chanté. Rêve de moi ce soir, puisque ton âme rêve, cherche dans nos entrailles un songe inachevé. Que ton regard soit doux et ta vision brève, ce fut de toi jadis que mon cœur a rêvé. Pleure avec moi ce soir, puisque ton âme pleure, sur les parfums bien morts d'un jour inamouré, soit celle que la nuit de sa grande aile effleure. Ce fut pour toi, jadis, que mon cœur a pleuré. 15 ans. 15 ans. L'âge de la merveille. Jour béni que tant l'on rêva. Instant de l'amour qui s'éveille. Chant de l'enfance qui s'en va. Instant de la mystique veille. Pour la madone ou la diva. Refrain de harpe ou de biva. Éphémère flambeau qui veille. Rien ne demeure ici pourtant. L'hiver flétrit, pâle insultant, les roses de l'adolescence. Fuyez son vol de noir iblis et dormez dans votre innocence, comme une abeille au sein des lits. Avant de vous connaître, vous passiez loin de moi, comme une vision très douce. Et mes regards, quand vous étiez passé, vous revoyez toujours au fond de ma pensée. Et je fermais les yeux, plein de l'illusion. Plongeant l'humble pavé qui borde l'avenue, à l'heure du retour, heure de fol espoir, je vous voyais encore, à tant douce inconnue, et je vous bénissais d'avoir pu vous revoir. À quel plus grand bonheur pouvais-je alors prétendre? Et je disais, mon Dieu, si je pouvais l'entendre, quelle ineffable joie aurait mon pur amour. Car qui m'aurait pu dire, au mystère de l'être, que, rêveur abîmé dans l'éternel, peut-être, j'aurais enfin l'honneur de vous parler un jour.
tristesse même, avec un long soupir, cet espoir s'est enfui. À bientôt, et bien seul, le cœur gonflé d'ennui, loin de toi, je m'en vais, mignonne que tant j'aime. À bientôt. Ce doux mot qu'on dit en se quittant, parole que, parfois, dans l'âme l'on éveille, pour venir si souvent se plaindre à notre oreille, ce petit mot si simple et bien triste pourtant. Il est pour moi comme un long sanglot, une larme qui perle comme un deuil au profond de nos yeux, car il est des départs comme il est des adieux, parfois fleurs sans parfum et parfois ciel sans flamme. Mais, sachant que je te reverrai, que mon Dieu active dans mon cœur tout l'amour qui l'anime, et je pourrai gravir cette éternelle cime où meurt tout ce qui semble enfermer un adieu. Folles heures. Comme des nuits, il est des jours où l'on sent que sombre toujours passent les choses. Des jours où l'on voit, sans rancœur, crouler sur les débris des cœurs, les amours roses. Comme des jours, il est des soirs où bercés par nos vains espoirs, aux rêves sombres, des soirs où toute volupté répandent parmi leur clarté d'étranges ombres. Comme des soirs, il est des nuits où la voix lasse des ennuis tremble à nos portes. Des nuits où le front dans la main, nous pleurons sur le vieux chemin des roses mortes.